amado tulang. Nengot kami do akatulang tapi lebus muna do kami kadluboy makabere mo naon asa ketegajang umur na sa luhur na akabaw po ko katulang tukay sa mga diyan nun so banami so nabertir namin tuhaw na katulang tau na kamu panarita ada di bawah kami do hamu na nungay kapala tulang namin namardingo makami nungay boleh beri kami hamu na tulang nama mereng inong namin mahaming mga baba namin ala itulah otik susarian non lagu sa bawah kami so nabertir namin tuhaw na katulang namin tas nabamu di sini tulang ada mau lihat ya Remunan mo masuk-masuk mana mo sa singkatan juga Tanya ako na po pagkapaga na rumah kami. Mulog ka yung ano maring lumnay man. Wala tamo nangyari doon. Rohani to hati semua tidak dengan dekat lupa otak dekat lupa amal itu anak juga jika kau yang mau kayak betul kita beri meriye pembina siap ini mulai kamu supaya nyuri kalau kamu pun beri umus lagi kalau kita beri doa lagi itu rohani sekali ikut betul dengan mana yang bertanya sendirian kamu lah anin beli betul jadi itu harus siu khao Tahu ini saya dulu. Ini saya utang nem nih. Saya dan catat. Maka tuh ini ya. Ya di mana? Pakai juga tanggal lantu. Lantu ya lah. Baik, teman-teman Lukas. Awal dalam perubahan tugas ini orang Indonesia. Kenapa beremuna tapi beremuna bisa dibuktikan. Karena kami juga dua orang sudah tidak pulung sesakus saja. Kan sudah umum. Kita dengan beremuna di beremuna itu saja.
Alania ka tulang. Masih masih kupa golang-golang pangarah kuma. Motik susedia na buitan patupannya kabere muna amat pertama mangkoki pas-pasuna. Kasa disuruh main nasa mau teh. Nasaha nungain. Nakudat biar ni kabere muna muna. Tay sahak mah kita dulu mah upang gabian karang parasa. Oras na ita seluruh. Terima kasih ku ucapkan padamu atas dia yang kau berikan padaku. Sekian lamanya ku berdoa menunggu, menanti janjimu Tuhan. Terima kasih ku ucapkan padamu atas dia yang kau berikan padaku. Sekian lamanya ku berdoa menunggu, menanti janjimu Tuhan. Tulang rusuk yang aku nantikan, Kini ku dapat mendampingimu. tulang rusuk yang aku nantikan, Kini ku telah jadi penolongmu. kita berdua menjadi satu dalam kasih-Nya, menjadi satu. Kita berdua menjadi satu, melayani Tuhan selama-lamanya. Puji-pujian doa sana puma di sopal roh amin berbangun semua oleh Tuhan. Alania si doa polmi roham natok tong matongani kami garupari saat tu sadario oleh Tuhan. Nang di sadario pada Tuhan kau mau di dilihat ko partikian oleh Tuhan mengulahon akau ulun nani taringot tu pamasuk-masuon ni layanan ni doa ibotonan ni Tuhan. Alani ali Tuhan naing majalo paso-paso pardong asarito ma layanan ni doa ibotonan tu bagas dorong siyan mapasomi ali Tuhan. O man na matjongjong ulaw ni ali Tuhan. Siyan na mamuhay sa tu na mangunjung yan non ali Tuhan. Sa tuho mahukasatani nasa daging doktor dinani asa toktong dibagasan kasehaton hani mangulahon at kaulaw niya na Tuhan dohot na mangubiti mulahon hamatahon namin na sumaralo Tuhan kami ali Tuhan at tong ali Tuhan tuho mahukasatani sa luhut na sinakapang irohanani asa hoa atau jauh ya Tuhan. Tuhan, pardosa na gudang Tuhan ya Tuhan. Mengelek mahan tulo ka malaya mangabasa. Tao po manasa du sa pamaliso na ya Tuhan. Sanggiyat marhite-hite ya Tuhan. Pamahami pardapan di harajo musuh. So ya Tuhan, jalo mailehele pangidon na niyon. Orang marhite Yesus Kristus Tuhan nami
Maulia Tunadiho. Amin.
demikianlah mereka bukan lagi dua, melainkan satu. Karena itu, apa yang telah dipersatukan Allah tidak boleh diceraikan manusia. Matius 19:6. Mari dibaca saya nomor 15 ayat saja doa ayat itu. Anaknya Tuhan Yesus Kristus, Dr. di Porbadia. Amin. Molo Jehovah Pauliun Bagas, sudah sapindo nama Madei. Molo Jehovah nama Harutei, dan Marniula, adu dumoni parhal. Pujian siang hubungan ni parbulu. Nasakap di pasari peoni, lamangido pasu-pasu, siapa gajoromi, baik madameni, manundangi di pasari peoni, tondimi janji di balas joromi. Tolong di Tuhan, baik mian di ngolunai. Saya kaguma keluarga sakap di pasari peoni, lamangido pasu-pasu, siapa joromi, baik madameni, manundangi di pasari peoni, tondimi mangurupi
berjanji di bagas Jolomi. Atani buata zamita dihita tinamangurun anak rohong yugata pajalo pasu-pasu pardawan saripion sian kongan yugataon ibadah tak surat di Efesus di 24 ayat 2 sidok martor niroha situtu marlabok dalam marlabas niroha masih hehean di bagasan roha ahlong dengan segala kerendahan hati dan kelembutan dengan kesabaran saling menanggung beban dalam kasih. Olat ni masakna. Diamuna amne nami nan sebetan aku di bagas jeroon. Turut tahun oma na di pasar ni Apostel Paulus waka hara Kristen na adong di Efesus di hati-hati. Mangihutong informasi na usahat tu si Paulus di hati-hati nunga takas di hanguluhon di pataridahon akala Kristen na di Efesus hata di bata di pakatayon di parange nandi akalo minasida sigan pari dono tama marparbue do hata di dewata na di guruhonna na di tanihonna na sailahon di tonga-tongani parmuluon ni nasida sigan pari alai asaton di pos parngoluon ni nasida di tonga-tonga ni huria di tonga-tonga ni masyarakat nang di tonga-tonga ni bangso di hati-hati di mampu majalo agurangan hagalion ni akadongan di tonga-tonga ni parngoluon sigang pari ja pangalui paruturan di diri bala sendiri alai para naso iya be pangalakoni akadongan nai para jarohan ibana jalan ibana pangalehon akan masukan tua kanwana moho adong akan hukuran di pakatayon nandi parani lagi nuai alat batak dirasakan nama Partor Miroha itu tahe menurut kita Partor Miroha akala genak alameman pono Partor Miroha alat batak dirajumi dia tong pedawa dia tong rui nasadong pabinowana dia tong rui siototoan jadi unang pinokokala kau siototoan unang direndahkan hala kau atnon di tengah-tengah ni pasawat sekali baik ujungna
Tutu marah kemiuhan Gabi pasago-sago umatong ipakatayon, iparange nang di angka penampilan unang murah diukur di mana di tengah-tengah di organisasi pari nampe jojo di mana terjerumus di angka nasi oleh pada rumani alai bolok oras doi tapasa tua kadungata dan terterima ni akadungatai di tengah-tengah ni parangulota segala pari jadi bolo adonga kana humuran ikonta komunikasi kumai di bagasan hata nalapok asagui sia di rohani kalmapai asa tarjalolai asa dipaubah pikiranna dipaubah pangalahuna dipaubah parkarejona di tonga-tonga ni ngolusi ganupari jadi takas dui di doko di bibek teate angko hata nakolas mapain maksi jong do ate-ate mabande ke lusi bolus alai anggo hata nalapok pau kumrimas dui di tonga-tonga ni parangulota si ganupari duina patoluhon di sosok manusia tuna sidak asabui nasida bekerja sama asabui nasida masih yang di tonga-tonga ni parangulota si ganupari ala disadari si parus do di tonga-tonga ni budaya beragam latar belakang beragam do angka pemikiran parbinotuan nandi angka sinamo jadi unang patuhu angka perbulat-bulatan angka perbedaan ini di tengah-tengah ini pengurus dengan para didokong saling mendukung saling mendokong saling masih tangian di tengah-tengah ini pengurus kasih galopari jadi di mana kok aglono muna di tengah-tengah ini para rumah tangga muna tujuan nyarion watama nama dongani nama masuk-masuk nama perbubuhan muna asa gabi rumah tangga nani akan muna tujuan ini arion. Haleluya, haleluya, puji matuhatai, taende hon mananggoana, dohot hasangaponai, taende hon ma tapasana
dan tama ala Kristen merbagas songon naso tumadda debata atong tayaw kamu majolo hatani debata paringo turuhut ni pardawan saripeon ni ala Kristen jadi di topa debata majolmai tumiru rupana di kirwaton debata lau manopai bana bahwa dohot boru-boru nasida di topa dung di topa debata jolmai di dokibana ma dan denggan sasada bawai pujung ubai ma di bana sada boru-boru pangrupi di ibana baen akutna alai sian mulanai dope dihat totopanai bawa dohot boru-boru nasida di baen ala di tadi kono ni bawa do amana do inana patopon dirina tuna nyolina naga bisa daging do nasida na duai asa dada dua be nasida tung sada daging do aku ni di dok Tuhan Yesus ganup na paulakon na nyolina iya suara ina marmainan na palak posado pangalakup do nang nama buat nasirangi atong na pinadomu ni debata dan jadi sirangun ni jolma songono do dok debata tu bawa amu aka bawa ahulongi amu ma pali utam nabe songon Kristus nama kahulongi urei jalan nama ngalayon dirina mokopsa unang muruk kamu dapat nasida ikom marohamu madongai nasida sangat baik kamu nasida songon doan panean dianguluan nasura sudah dungi songono do di dokatan di debata tu aka buru-buru dioloi aka parakuama bawa labe songon pangaruina di Tuhani ai bawai do uluni pati utana songon Kristus uluni huriai ikon botor forman toman mardongan halapohon dot hadema ni todi parangani buru-burui ima narga di joloni dewata do di joloni jolma atong songon akan parangeon hatani dewata mamu sumolukon para sinirohaun dohot habasaron dohot haserepon ni rohama kamu masih pauneo-neo mamu dohot masih asia-asian saluhut riting ni roha muruk rimas panonggagion dohot pangisayoni dao masya kamu alai digijang ni saluh nai masih hauloa mamu aido rau-rau ni nasundenggan dungi daminasiat dewata ima mangarajai di bagasan rohamuna jala salubut nabi daimuna marite kata manang papahenan totong mai marite goreng Tuhan Yesus asaibana mangarajai rohamuna dohot kulon muna atong nunga di begi hamu kata ni dewata taringo turu ni pardoan saribeoni namanukun maun waing jumolo liho ale pangoli Lukas miran manik olodoho maka jongjoko di dewata na boto saluhut dohot dijoloni akadongan napung disol nadi pangidoroando si lidiakando boru si mare-mare nadi ritmon gabedonga musaripe olodoh maka halongi bana sian nasaroham dohot mangulahon sian nasarugom uhut martarangegon parangin abadia rabdo ibana na olodoh mangaju-aju dohot agaleona tungsura kumurang parangena jala nasotupa paulahonmu manang tadi konomu ibana paima disirang hamatnya namu sogot bolo nang sadarohan mangloi saluna dogma holo namanu kumau noaing dok diholei nang didiakan do boru si mare-mare niririk nisi Lukas miran manikon bajongan nasaripe naulo do maka jongjoko dijoloni dewata na foto saluhut do dijoloni akadongan na pungudison nadi pangidoroham do si Lukas miran manikon kabe sinodukmu olodo bakarong ibana sian nasarohan do marpanglago nature marado pon ibana do marparangehon parangin abadia pabua ala kristeko jala nasotupa mahilolong manang tarik kolom ibana paima disirang amatan namu sogot bodo nang sadarohan manguloi saluna dogma olo atong maslianan tan siang makmuna pawahot ni padamuna wanatan atuamu marite hite gori dewata ama anak doto di perbadia au madok na pinadomu di dewata dan jadi sirangon ni jolma amin.
Tamamu disodakon Tuhan Dewatama buhina tuamu jara asima rohana midahamu didopakon Tuhan Dewatama buhina tuamu jala di pasar Roma damena tutol dimuna. Amin. Asinirowani Tuhan Yesus Kristus, kolom nirowani Tuhan Dewata Mata, doa pasaurani to di perbadiama, nama dongani hanu saluhurna. Amin.
Sosoniwa sa mga burungan na burungan. Burung bere-bere. At yung pila na baru. Wala na lang yung suruha.